Oke Tobi, was du schon einmal in Indonesien? Ja, orangnya. Oh, was du schon einmal? Okay. Halo, wie geht's dir? Hello guys, it's Anindya. Welcome back to my channel. Jadi guys, di video kali ini aku ditemani sama teman aku. Kita mau menunjukkan gimana sih caranya belajar bahasa Jerman and kenapa belajar bahasa Jerman itu menyenangkan. Aku juga mau share tentang tips dan trik lancar bicara bahasa Jerman. Oh ya guys, by the way ya, ini sekarang kita lagi banyak banget nih mataharinya. Tapi sebenarnya sekarang lagi mau musim gugur. Jadi kita berdua nih lagi pakai jaket duduk di luar. Sumpah dingin banget deh guys. Tapi well, itu hanya intermezzo. Sekarang aku mau ngajak teman aku untuk perkenalan diri dulu ya. Dan Tobi, vielleicht kannst du dich selbst vorstellen? Nama saya Tobi, saya berasal dari Jerman. Hobi saya stand-up paddling, freediving, slackline, calisthenics, and Wim Hof training. Oh guys, lihat deh, ternyata Tobi jago banget ya bahasa Indonesianya. Udah cukup banyak nih kayak Tobi lumayan bahasa Indonesia. Tapi tadi kan Tobi bilang ya, hobinya tuh ada stand up paddling. Jadi stand up paddling tuh guys, itu kalau kalian nih di danau atau kalian kemungkinan besar sih di sini di danau ya. Jadi kayak main atau berdiri atau duduk di atas perahu kecil, terus kalian mulai mendayung. Ini adalah hal yang paling sering banget dilakukan oleh orang-orang Jerman di sekitar danau di pinggir Jerman atau bahkan ke Austria atau ke Swiss. Terus Tobi juga sempat bilang kalau dia suka main slackline. Jadi slackline itu jadi kayak tali ya. Nanti kalian bisa lihat di gambar berikutnya. Jadi ada tali ditaruh di dua pohon. Nanti kalian bisa nih latihan keseimbangan dan bisa jalan-jalan deh di antara dua pohon itu. Sama tadi dia juga bilang tentang Wim Hof training. Jadi Tobi ini kayaknya seneng banget sama namanya semua pergerakan. Dan Wim Hof training ini juga sebenarnya salah satu latihan untuk pernapasan. Jadi dengan melatih pernapasan, pergerakan dia jadi akan semakin lebih lihai atau dia malah bisa berkembang ke arah-arah yang lain. Terus sekarang aku tanya ya, yang kedua nih sama Tobi. Was weißt du und was magst du an Indonesien? Orang-orangnya, makanan, gado-gado, dan alam. Wah, Tobi ternyata seneng banget nih guys sama orang-orang Indonesia. Terus dia juga bilang dia suka banget sama makanannya, terutama gado-gado. Tapi memang sih kebanyakan ya orang Jerman tuh suka banget sama yang namanya makanan yang berbumbu dengan kacang. Dan gado-gado ternyata salah satu makanan favoritnya Tobi. Sama Tobi juga suka sama alamnya Indonesia. Warst du schon einmal in Indonesien? Ja, in Bali, Pulau Jawa, in Jakarta, Yogyakarta, and Pulau Seribu. Wah, ternyata Tobi juga udah lumayan banyak nih guys di Indonesia. Dia udah ke Bali, terus dia juga udah di Jakarta, dia pernah ke Yogyakarta, dan dia juga ke Pulau Seribu. Ya memang sih Pulau Seribu nggak gitu jauh dari Jakarta, tapi tetap loh kayak dalam liburan, mungkin dia dalam pergi liburan dia sudah banyak sekali tuh jalan-jalan di Indonesianya. Ah ja, und hast du schon Indonesisch gelernt? Hanya beberapa kata saja. Oh my god, jadi dia baru belajar beberapa kata saja, tapi lumayan ya guys ya. Dia udah lumayan banyak nih ngobrol-ngobrolnya. Nah, tadi kan aku udah bilang nih, temanya kita sebenarnya aku mau jelasin nih hari ini juga gara-gara dapet dari komentar kalian. Kalau kalian mau tahu bagaimana sih belajar Jerman yang baik, gimana tips and triknya, dan mungkin kita akan mulai dulu ya dengan perkenalan gimana sih bahasa Jerman itu. So maybe Toby can explain further about German language. Aku switch sedikit ya ke bahasa Inggris, nggak apa-apa ya guys? Okay, also Deutsch ist die wichtigste Sprache in Mitteleuropa, da sie in Deutschland, Österreich und großen Teilen der Schweiz die offizielle Sprache ist. Und auch in Belgien und Luxemburg ist Deutsch neben Französisch eine offizielle Landessprache. Zusammen mit dem Englisch zählt es dann zur westgermanischen Gruppe der indoeuropäischen Sprachfamilie. Insgesamt ist Deutsch die Muttersprache von ungefähr
95 Millionen Sprechern weltweit. Und auch Deutsch wird in den meisten Ländern in Europa entweder als erste oder zumindest zweite Fremdsprache gelernt und gilt neben Englisch und Russisch als die am weitesten verbreiteste Sprache in Europa. Natürlich ist Deutsch auch eine wichtige Kultursprache der westlichen Welt. Man sagt nicht umsonst, es ist die Sprache der Dichter und Denker. Okay. Und man denke dann nur an wichtige Komponisten, Dichter, Philosophen, Psychologen, Theologen, wie beispielsweise Bach, Mozart, Beethoven, Schiller, Kafka, Goethe, Kant, Sigmund Freud, Jung und auch Martin Luther. Ah, und Hitler? Ja, Hitler, der übrigens Österreicher war, wird zu Recht in Deutschland aufgrund der negativen Geschichte mit Genoziden und Gräueltaten und dem Zweiten Weltkrieg sehr negativ gesehen und passt nicht so ganz in diese Liste. Okay, verstehe. Und des Weiteren ist neben Deutschland und Österreich und der Schweiz ist es nicht unüblich, dass auch in vielen anderen europäischen Ländern, insbesondere in Norditalien, Ostfrankreich, Luxemburg, Nordbelgien und den Niederlanden, dass man dort auf Menschen trifft, die auch Deutsch sprechen. Und neben Hochdeutsch, was überall problemlos verstanden wird und offizielle Schriftsprache ist, existiert Deutsch auch in vielen verschiedenen Dialekten. Wow, verschiedene Dialekten, okay. Kannst du wieder mal erklären dann? Ja, also erstmal, man unterteilt diese Dialekte in 3 verschiedene Gruppen, Dialektgruppen. Das eine ist das Niederdeutsche, dann wir haben das Mitteldeutsche und auch das Oberdeutsche. Zum Niederdeutsch gehört beispielsweise Plattdeutsch, was im Norden oder in Norddeutschland gesprochen wird. Zum Mitteldeutschen, da hätten wir jetzt beispielsweise das Sächsische. Und das oberdeutsche Dialekte wären dann beispielsweise das Österreichische oder Bayerische und das Alemannische, was auch meistens in der Schweiz gesprochen wird, oder beispielsweise Hochfränkisch. Und generell können die Menschen nur also Menschen, die nur in hochdeutschen Gebieten gelebt haben und auch damit aufgewachsen sind, die haben meistens das Problem damit, starke Dialekte zu verstehen. Ach so, okay, ja. Das kann insbesondere in der Schweiz passieren. Da ist eben schnell mal so, dass der Dialekt etwas stärker sein kann und darum nicht verstanden wird. Aber umgekehrt ist es zumindest so, dass wenn man Hochdeutsch spricht, wird man immerhin überall verstanden. Okay. Und es ist so, dass Leute, die eben Dialekt sprechen, die verstehen meistens andere Dialekte wesentlich besser auch und eben Hochdeutsch kann jeder. Und ist dann auch so, dass man in Städten, insbesondere umso größer sie natürlich sind, auch auf sehr viele Menschen trifft, die auch generell einfach nur Hochdeutsch sprechen und gar kein Dialekt. Auf dem Land sind Dialekte natürlich noch wesentlich weiter verbreitet, wobei die jüngere Generation auch immer weniger Dialekt spricht, insbesondere in Deutschland. In der Schweiz und Österreich ist es ein bisschen anders. Dort ist halt der Dialekt auch Nationalidentität sozusagen. Okay. Bei der deutschen Grammatik ist es so, dass das Schriftdeutsch aus Substantiven, Pronomen und Adjektiven mit den 4 Fällen Nominativ, Akkusativ, Genitiv und Dativ besteht. Und man kennt 3 Geschlechter. Da ist das männliche, also männlich, weiblich, Neutrum. Und man hat starke und schwache Verben. Und dann findest du die deutsche Grammatik schwer? Also Deutsch, gut, als Deutscher lernt man es natürlich von Kind auf. Dadurch kriegt man es mit der Wiege mit. Okay. Aber grundsätzlich ist deutsche Grammatik schon nicht einfach, würde ich sagen. Okay. Okay. Geschichtlich ist es Althochdeutsch, eine Gruppe von Dialekten, und wurde bis ins Jahr 1100 im süddeutschen Hochland gesprochen. Und während der mitteldeutschen Zeit, also nach 1100, begann sich dann im südlichen Teil des deutschen Sprachgebiets eine auf den oberdeutschen Dialekten wie Alemannisch und Bayerisch basierende Standardsprache herauszubilden. Dieses Mittelhochdeutsch war dann auch die Sprache der Literatur zu der Zeit, was beispielsweise auch in dem Nibelungenlied aus dem frühen 13. Jahrhundert zu sehen oder dort aufgefallen ist. Und das moderne Hochdeutsch wiederum stammt
von den mittelhochdeutschen Dialekten ab, aber eben stammt nur ab, ist nicht identisch. Oke. Die beispielsweise eben damals auch Martin Luther in seiner Bibelübersetzung im 16. Jahrhundert verwendet hat. So guys, detail juga ya penjelasannya dari Toby. Tapi kalian tahu nggak sih kalau sebenarnya ada beberapa kata-kata nih yang dalam bahasa Jerman itu yang mirip sekali dengan bahasa Indonesia. Tapi kita punya kata serapan dari bahasa Jerman, tapi juga sebenarnya sejarahnya itu karena bahasa Indonesia mengandung banyak kata serapan dari bahasa Belanda yang sangat mirip juga dengan bahasa Jerman. Nah, tadi kan Toby udah ngejelasin nih ya, detail banget tentang gimana nih bahasa Jerman dipergunakan di negara mana, perbedaan dialeknya, dan juga sedikit tentang gramatik dengan bahasa Jerman. Nah sekarang nih aku mau ngajak si Toby untuk main game nih guys, main permainan. Kira-kira Toby bisa nggak ya nebak kalau dalam bahasa Indonesia kata-kata nih yang sama mirip antara bahasa Jerman dan bahasa Indonesia, bisa nggak ya Toby nulis kira-kira gimana dalam bahasa Indonesia yang benar?